Bonsoir les étudiants. Bonsoir, professeur. Vous êtes prêts ? Prêts. Il est 20 heures, hein ? Ok. Merci. On va débuter les cours. L'heure a sonné. Voilà. Mbi bara acentrafricaine, mbi bara acentrafricain, mbi bara a-étudiant so laso ayeke na tere ti mbi ge, ala ga gbani gbani. Mbi bara a-étudiant ti monde entier. Mbi bara asurveillant généraux, asurveillant principal, ala hinga tere ti ala kue awe. E yeke laso samedi, 20 heures alingbi awe. Mbi tene na ala fade mbi tene programme ti laso. E yeke tene tënë ti actualité. E yeke tene tënë ti république bananière. E yeke tene tënë ti tentative échouée de vente illicite de l'île Mbongossoa, so atene na île de Singe. E yeke tene tënë ti prêt indien ti plus de 50 milliards ti lekengo na cimenterie. Et puis mbeni laa avo na abus. Donc, sans plus tarder, e yeke li na ya ti tongo nda ti cours ti laso. Be ti mbi anzere mingi ndali ti cours ti mercredi so ahon. E tene tënë mingi, mingi, mingi na ndö ti akpale so angbele agbia ti kodro so alondo nga ngbi jusqu'à na Touadéra, kua so ala sara si kodro ti e angba toujours na ya ti popoto. Kua so Boganda, Dacko, Bokassa, Kolingba, Patassé, Bozizé, Djotodia, Samba-Panza, si laso Touadéra angba na ndö ni asarango osio, kua ni ayeke ngangu. Aprésident so na apremier ministre ti ala na ye aministre so e yeke na pekoni so, même kota mbeti so e hinga, e sara kua na lege ni ape. Si laso kodro abuba. Tënë so mbi yeke tene ge so, mbi yeke tene titene mbi mu part ti mbeni zo si mbi ke mbeni ape. Aprésident so kue, c'est vrai, même ala buba kodro, asara kua aussi nzoni so e yeke gonda, ala sara kua aussi sioni so e yeke kasa. Mbi yeke ge titene mbi sara bilan ti arégime oko oko pepe. Mbi yeke ge titene mbi tene na ala ye so mbi baa na le ti mbi, ye so mbi vivre na le ti mbi, na mê ti mbi, na yanga ti mbi. Parce que mbi commencé ti sara kua ti poroso so na 1976. So tongana Bokassa ake kode ti Boganda, si lo ke République centrafricaine, si lo sigi na mbeni fini kodro lo so atene Empire centrafricain. So atene lo ke yanga ti Boganda awe. Parce que Boganda atene kodro ti e ayeke République centrafricaine. Bokassa aga ngbii ake. Mais na moment so lo ke lani, azo aduti gi soin, zo oko ti tene tënë ayeke ape. Mbeni kpengba wali ayeke so iri lo Madame Domitien. Lo laa lo ke atene non. Il faut mo sara si kodro so aga en pire ape. Mbi kue na mbage ti Boy-Rabe ge, mbi ke. Ndeke ti mbi na lycée, azo so na ala e sara terminale, ala hinga tongana aGrela Poko, aBéatrice Epaille, aprofesseur Grezenge, aLéonard Soni Kole, aKoumas so ayeke aprofesseur actuellement, aprofesseur Sepou, ala so e na ala e sara école lani. Na moment so mbi ke, mbi hunda indépendance ti Boy-Rabe. Ala baa tene tënë ti ngia, ngonzo agbo Bokassa amu mbi aza mbi na kanga. Tongana mbi sigi na kanga awe, na pokoni mbi gue na exil awe, si lo sara couronnement ti lo na le 4 décembre 1977. Kanda mbi ye mbi yeke monter avion na le 30 novembre 1977, mbi yeke si na Paris na le 1er décembre, et puis ayeke sara couronnement na poko ti mbi. Parce que amunzu ti kodro wande atene tant que lo zi Ngouandjika ape, lo zi ambeni azo so ape, jamais couronnement ni apeut ti sara ape. Baa, londongo ti poroso ti mbi na 1976 si jusqu'à laso. Mbi sara kua mingi na ya ti kodro so. Tongana professeur na ti physique na ti informatique na lycée Boganda. Mbi enseigner seconde C, première C, première D, terminale D, terminale C. A-élève ti mbi mingi laso, ambeni ayeke aprofesseur, ambeni ayeke amédecin, ambeni ayeke amédecin militaire, ambeni ayeke apilote. Mbi enseigner aussi première D na lycée des Rapides. A-élève ti mbi ayeke mingi, mingi, mingi. Mbi aussi, mbi enseigner na université, na faculté ti sciences. Ambeni a-élève ti mbi laso ayeke directeur général ti ART, ambeni ayeke ministre. Mbi peut ti fa iri ti ala ape. Mbi enseigner na France so mbi gue ti sara troisième cycle ti astrophysique na université Pierre et Marie Curie. Université ti mbi atokua mbi comme professeur ti sciences physiques na École et la Ville à Paris. Mbi enseigner pendant une année kâ. Si mbi kiri na République centrafricaine ti sara kua na Socatel, tongana chef de service, après directeur, directeur de l'informatique, directeur commercial, directeur technique, mbi assurer intérim ti directeur général. Après, asara élection ti na 1998 ti za na place premier Haut Conseil de la communication de la République centrafricaine, a-ingénieur ti atélécommunication na ti aradio kue, ala voté mbi. Mbi ga premier membre ti Haut Conseil de la communication ti République centrafricaine. Na pokoni awe laa mbi démissionné, si mbi sara élection ti gango président na 1999. Donc, akete apolitique ti kodro so, mbi faufilé na ya ni ngbii. Si aga ti si na 2005, mbi yeke ministre de 2005 jusqu'à 2012. Mbi sara 387 conseils de ministres. 387 conseils de ministres. Donc akete atënë so ayeke tene na temps ti aconseil des ministres, na temps ti aconseil de cabinet, mbi hinga atënë so tout. Mbi yeke na adocument ni tout, averbatim ni tout. Na angia so azo ayeke sara na haut lieu ti République, kue mbi yeke na ni. Ni laa mbi londo laso titene mbi tene tënë ni na anouvelle génération. Na ala so aga ti changer ye kekereke. Titene ala baa comment agbia ti kodro na apremier ministre ti ala ayeke gboto e na ya ti popoto. Ala yeke baa e na ya ti avoiture climatisée, GM, Maxima, apendere avoiture. E yeke mu gi poko tere na sirène ti gongo na palais so. Ala pense atene e gue ti leke nzoni tënë ti kodro. Kanda e gue gi ti tiri na ya ti salle ti conseil ni. E gue kâ gi ti zungango tere. E gue kâ titene président ni amu e baa mo tene e yeke awala boy ti lo. E yeke gue kâ aussi, e hinga ye so e yeke sara kâ mbirimbiri ape. Kua so e yeke sara mingi, gi kua ti nzi, gi kua ti détournement. Même aparapheur e yeke baa mbirimbiri ape. Mo baa e sigi awe so, mo baa babâ ti e na ya ti voiture ni. Babâ ti e na aide de camp. Babâ ti e ti mungo abon vendredi. Non. Trop, c'est trop. Ni laa mbi tene non, mbi peut ti kanga yanga ti mbi ape. Mbi to nda ni depuis 2014 ti sara livre ti mbi. Ti sara livre ti mémoire titene tongana mbi yeke ape, fade azo adiko témoignage na poko ti mbi. Mbi sara premier tome ni ahunzi awe. Mbi commencé lani titene mbi sara ni na ndö ti Facebook. Mbi yeke tokua na ala, tere ti ala anzere lani mingi. Kozo so live ade ti ga ape. Ala yeke diko, ala yeke diko. Comme mo hinga ya centrafricain, me gi ya centrafricain ape. Parce que e si na ère ti audiovisuel awe, azo ayeke diko mbeti mingi ape. Azo apréféré ti baa cinéma que titene ala diko mbeti so si amu ni asara na cinéma ni so. Ni laa tongana live asigi awe, mbi londo titene mbi mu livre so na amémoire so mbi sara so titene mbi tene tënë na ala oko na oko na oko na oko. Mais tënë so mbi tene na ala so, mbi tene kue ape. Ambeni angba titene tongana ala vo livre ni ande gbanda gba. De ngangu titene ala hinga ye so e sara na ndö ti kodro so ngbii si kodro so angba na poko so. Mbi mu na ala merci so ala ga mingi mingi. Déjà mbi baa e de ti si même 10 minutes ape, ala si 1600 et quelques awe. So ayeke nzoni mingi. Mbi mu merci na ajeune ti quartier, ti arrondissement nde nde so ala yeke na crédit ape, si ala ga mingi mingi na ya ti gbagba ti mbi ge na Palais de Ngouandjika, titene ala aussi ala suivre ni. Mbi bara ala kue, mbi hunda na ala titene ala pika bravo na li ti a-ita ti ala ti kodro wande so ayeke baa ala ge. Voilà. Merci. Na mercredi so ahon, e tene tënë mingi na ndö ti déchets toxiques. Mbi yeke na kota ngia na be ti mbi so, tënë ni agbo be ti amolenge ti kodro mingi. Mbi ye ti gonda Kofrenze, mbi ye ti gonda Mbata Ngombe, mbi ye ti gonda Narcisse Kolingba. So ala sara recherche ngangu. So ti mbi, mbi considérer so tongana travaux dirigés. Et puis mbi za ala ape. L'heure so ala yeke sara mbeti ni, mbi yeke répondre na ala. Mais ala hinga tënë ti déchets toxiques so ayeke kota tënë mingi. Ala tene asara procès na la France. La France, un maître Spinner ou Spinizer, asara ngbe agagné procès ni kâ, atene déchets toxiques ayeke na Bangui ape. Attention. Afrançais so ala sara procès ni kâ so, ala sara ti protéger kodro ti ala. Parce que si afa atene abaa ayeke la France laa asara, ayeke mbeni kota tënë mingi na ndö ti bendo ti gigi, ayeke mbeni tënë ngangu mingi ndali ti azo ti environnement. Donc ala sara kue titene tënë ayeke na li ti ala ape. Si mo baa ala gagné procès so. Mais e ge, e ye gi poko ni gi tongaso. Non, il faut e kue e sara investigation. Ambeni atene, taa-tënë tuku ni aga, mais ayeke a-engrais laa ayeke na ya ni. Mais tongana engrais aga si asara tere ni, mo zo so mo yo si mo za na ya ti bateau ngbii aga si ge so, est-ce que mo baa ya ti engrais ni si mo tene? Mbi yeke aministre ti agriculture, mbi yeke na adossier ni kue. Tongana atokua engrais na kodro, ayeke gouvernement na demande ti ministre ti agriculture laa ayeke sara demande ni, ague na conseil des ministres, aleke tënë ni ngbii tout awe. Si fadeso gouvernement adébloqué nginza si acommandé a-engrais. Mais tongana a-engrais aga na bateau ou par avion, parce que mbeni laso campagne agricole, date na ya ti hon awe, e commandé aga na avion. Mais tongana aga na bateau, ayeke depuis na temps ti Bokassa, temps ti Dacko, temps ti Bokassa, temps ti Dacko ayeke kua ti kodro, temps ti Bokassa ayeke opération Bokassa, si aga si na temps ti Kolingba atene ah, baa, nzara ayeke ga, nzara ayeke ga, il faut campagne économique, e fâ yaka mingi. Jusqu'à na atemps so, aministre ni, ambeni ayeke aGambadji, iri ti ala kue ayeke na mbi ge, na adossier ti a-engrais so kue ala commandé. Mais tongana acommandé engrais si aga, ayeke atransporteur locaux, tongana aSOCADA so ala yeke na aussi na akota camion ti ala, ala laa ayeke yo a-engrais ni. Tongana ambeni akota transporteur, a-ita ti amusulman so giriri ala yeke na akota camion ti ala, ala laa ayeke yo a-engrais ni, ayeke gue ni na ya ti apréfecture. Cinq préfectures ti coton, huit préfectures ti café. Si fadeso ti atangaba na avivrière ague ni yeke yeke yeke, oko oko oko. Donc ahinga place so ayeke gue na a-engrais ni daa. Tongana ague adéverser a-engrais ni kue awe, atuku ni ayeke suka lani, amama ti e ayeke vo ni, ayeke to na angbako, ambeni ayeke to na abilibili ti ala. Ala ma awe. Mais déchets toxiques so aga lani so, alondo na Brazzaville si atene engrais aga jusqu'à asi na port ti e ge na Bangui na ndö ti abarge. Gango ni azi mbeni kota da ti acamion so airi atene Iveco. Gi na ala baa marché central. Na face ti marché central, mbeni kota garage giriri atene iri ni CCSO. CCSO laa aga fadeso 3CG. Bon, donc na poko ti CCSO, ala ga ala zi mbeni garage ge atene Iveco. Garage Iveco so, akota camion ti Iveco na grand porteur so aga gi na moment so aninga ape si a-engrais so ayeke vraiment déchets toxiques aga. Et puis gi acamion so laa ayo ni si ahon na ni ti gue ti lu ni na mbeni ndo. Mais l'heure so tongana alu awe, si tënë ni akomanse ti londo, akanga garage Iveco. Et puis acamion ni so aga awe so aga ti ala tuku vide ape. Hein? Acamion ni aga awe, allez. Acamion ni apartagé gi entre ala. Entre adignitaire ti lani ka so apartagé ngbii tënë ni amingo. Donc ayeke tënë so il faut e sara na ngia ape. Gbandagba, même tënë ti 10 ans, 15 ans, 20 ans, a-ata ti e, l'heure so akomanse ande titene asara agriculture moderne, agriculture industrielle, ala yeke ti ande na ndö ti tuku so. Ni laa mbi tene ala, mbi tene, attention. Tënë so ayeke tënë ti vene ape, mbi yeke na adossier ni so e yeke na ni na ti agriculture, et puis mbeni mbage ti adossier ni so e ramassé na chambre d'agriculture, e bata. Donc ambeti so kue ayeke. So ayeke titene kete rappel ndali ti tënë so e tene na mercredi, si a-ita ti mbi asara travaux dirigés daa, tere ti mbi anzere mingi, parce que ala sigi na adocument, ala sigi na agba ti adocument. Fade adocument so ande tongana afini génération amu pouvoir awe, fade ala peut ti mu adocumentation na ambeti so na aréférence ni kue, ala sara recherche approfondie. E kiri fadeso na objet de l'ordre du jour so ani ayeke actualité. Actualité ayeke tongana nyen? E tene tënë lani mingi tënë ti Obo. Mbi yeke na ngia ti tene na ala na Conseil ti sécurité ti République centrafricaine so e sara lani na mercredi. E mu résolution, mbi peut ti fa mbeni gi kete yanga ni na ala. Atokua renfort na Obo awe. Chef d'état-major lo wani, lo accompagné azo so, ala gue na Obo kâ, ala gue aremonter moral ti atroupe. Et puis aRusse amu angangu wen, amu angangu ngombe aussi atokua na ala kâ titene ala bata kodro. E yeke ma député ti Obo so ayeke nzoni mingi. Lo yeke député, ngangu député ti kodro ni kâ. Lo toto yanga ti lo na radio mingi. Parce que so lo yeke député ti ala kâ. Mais mingi so lo sara photo na ya ti mbeni gbagba, comme si lo yeke na Obo kâ laa lo tene tënë, lo yeke na Obo ape, lo yeke gi na Bangui ge laa lo yeke tene tënë. Donc azo ti Obo kâ ayeke téléphoner na lo awe, si fadeso si lo yeke tene tënë ni. Mais tënë so lo tene so ayeke na lege ni, parce que azo ti Obo laa a élire lo, il faut lo dekongo na iri ti ala titene nguru-gbia asara kodro, asara nzoni kua titene atokua aturugu kâ. Mais ayeke ngba ti so lo dekongo si atokua aturugu kâ ape. Kua ti turugu ayeke kua ti turugu. Asecret défense ayeke. Donc so ti lo ayeke kua ti lo laa lo sara titene aussi kekereke a-électeur ti lo apeut titene asara confiance na lo. Mbeni actualité ni ayeke laso avoté mbeni loi, loi portant statut des militaires. Hein? Loi so kozo giriri ayeke na temps ti Dacko, et puis amiro ni. Mais laso ministre ti défense Koyara ague na devant ti adéputé, ala pika patara, pika patara, commission défense so ita ti Vakat laa ayeke na li ni na ti assemblée, asara ngangu kua. Asara taa kua ti molenge ti kodro. C'est adéputé tout, mbeni oko ake ape. Opposition comme majorité, comme indépendant, comme non inscrit. Ala kue, ala pika gi maboko ndö ni so atene vote par acclamation. Ti so atene baa aMartin so e ye laa, tongana angangu loi tongaso asara ndali titene amilitaire ti abaa nzoni, il faut ti sara ambeni avene ate o ni so ni ke o ni so ni baa lege ti sarango kua ti kodro ni laa. Donc tënë so mbi tene na ala laso na ndö ti actualité laa. E ti na numéro 2. Point numéro 2 ayeke une république bananière suite. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit. Bonne nuit à tous. Douce nuit.